je vous propose un carnet de voyage du poète André Velter. Nous voilà donc dans le compartiment d'un train en Inde en direction de Delhi. 2 jours de voyage. À la sortie d'un aiguillage, l'aube très lentement et le Gange traversé. Ciel laiteux. Un homme en dhoti blanc sur un cheval blanc galope à l'horizon de la plaine. Un parapluie noir l'isole du soleil. Une corneille pique les flancs d'un bœuf impassible. Village de chaume et de tuiles. Des palmiers. Dans une rigoureuse solitude terrestre, un buffle contemple le vol d'un flamant rose. Un seul arbre, une seule ombre et un homme. Là-bas, l'Himalaya, vision perdue d'un piémont si vaste qu'il n'a jamais su s'il rendait hommage aux montagnes ou aux nuages. Gare de Sahibganj, le thé versé en de minuscules terres cuites, les mêmes qui s'entassent par milliers sur les quais, prêtes à l'expédition dans des paniers tressés. Un musicien, chemise et pagne bleus, franchit le remblai. Il porte un tabla en bandoulière, ses cheveux sont mêlés de brindilles, on dirait une perruque de paille hérissée au-dessus du turban. Un petit mendiant fait teinter une assiette vide aux grilles des wagons. Par dizaines, les couples de buffles tirent des arères de bois, imprimant au sol sa géométrie nourricière. Tous les 20 pas, des puits et leurs servants. Une jarre attachée à l'extrémité d'un long bambou est projetée sous terre, puis remonte par l'effet d'un contrepoids de pierre et de chiffon. Forêt de manguiers. Les fruits mûrs pendent comme des lampions. Une femme orange dans un hameau de terre. Un vacher allongé sur l'encolure d'un buffle et le troupeau qui suit. Cactus à contre-ciel. Du béton délabré. Un charroi de briques. Entrée de Kahalgaon. Gange, perdu dans l'amplitude sèche de ses rives. Un vieillard, debout, barbe blanche, les pieds dans la boue. Aucune vue sans âme qui vive. À Bhagalpur, des femmes accroupies trient les éclats du ballast. Laboureurs de poussière. Un palais décati, mais de beaux restes blancs et gris au-dessus du fleuve. Toits de tuiles rondes et des cruches retournées aux pignons des faîtières. Des hérons déciment les marais, l'air de ne pas y toucher. À la fenêtre de chaque poste d'aiguillage, un homme brandit un fanion vert. Se présente une mare, plus petite que le filet qu'un pêcheur lui jette. Au temple de Bariarpur, les allongés dorment sur un miroir. Réseau de sécheresse. À 2 mètres du sol, un lit sur pilotis avec ombrelle de chaume. Les murs n'enclosent jamais vraiment. Jamalpur, dans la fumée de 20 locomotives et les cris à la sauvette des vendeurs ambulants. Ciel plombé d'attente. Midi à pic pour la seule ombre d'un arbre mort. Un atoll sur l'océan aride, un cercle de palmiers et des enfants roulés au mirage de l'eau. Sur l'autre voie, un train stoppe à peine. Des paysans chargés d'énormes rouleaux de chaume courent jeter leurs fardeaux sur les butoirs entre les wagons, puis se mettent sur la paille.
Certains trébuchent et voient le convoi filer, le nez au ras des cailloux. Relevés, ils prennent position pour le transport suivant. Chaque arbre est une oasis. Patna, une halte écourtée en raison du retard ou pour hâter le crépuscule. Palmiers, sculptés comme des totems. Ce qui s'enlève autour s'appelle aussi le cœur. Gange, égaré dans ses habits de sable à Coelvar et les barques inclinées sur les dunes. Reliés, perruches et tout petits guêpiers, notes bleues, jaunes et vertes des portées électriques. Bord de route. Un feu pour fondre le goudron de 3 barils. La pâte noire, lui, en fer habituel, sans un cri, à un rat. 7 femmes droites dans des champs moissonnés, immobiles, et pas le moindre geste en perspective. Furia ferroviaire, le train épuise sa réserve de vapeur et tangue contre le temps. Un énorme tronc d'arbre sectionné, dispersé, vertèbre disjointe du diplodocus de Biilla. Briqueterie avec des fours abandonnés, compacts comme des temples du feu. 2 cabris bagarreurs près d'une noria qui doucement hausse la source. Ciel d'acier, tonnerre des pistons et des roues, vraiment chemin de fer. Des buffles à contre-jour traversent les rizières. Dans Amania désert, un homme déambule, la tête prise entre 2 pastèques. Glaneuse, avec des voiles de diva pour angélus multicolores. Des bœufs blancs tournent à l'infini la ronde des moissons. La plaine s'obscurcit des envols de livrets. Un patriarche presque nu lève une houe lentement, comme un sceptre. Un cavalier se détache des brumes du soleil. Son cheval au galop secoue furieusement les clochettes qui lui battent l'encolure. Le disque blême glisse dans la doublure du ciel à Moghal-Saraï. Reste la lumière d'une syncope derrière les roseaux. Ce fut un crépuscule de craie avec fantômes sur les lointains. Puis, la nuit descendit cautériser mes yeux.